Yo. Voilà. Mano. Masoro. Lɔ nga nu wa wule wa kanfɔ mu. Bia fie lɔ ndɛ faso ŋti mɛ kpa. Ati ɛgba. Yɔlɛ kɛ ewa enyabla Magie Cécile ayimasi 29 Be ko parler. octobre. Besukɔ esua dɔn nɔ. Ba. Nga be filɛ kɛ palais de la culture. Besukɔ lɔ. Kɔkuo isu ɔfana kɛ lala ka be kɔn isi ɔkuen kan. Tue kan. Leo Yo. efa anglo nsan nnakun wala ya fa ofle ya fa wɔ kokun anglo eflɛ kɛ nsanu atisi nyɔ Nyɔ. be kɔ palais de la culture kokun eni amɔ eni ablamɔ be ti asɔnu fɔɛ Ah. be ti nyɛmɔ kan fɔɛ Ba. ke isɔni ɔsudu lɛ ŋa ewu mɛ wòle kpa akɔ kan ati bi bi ɔmɔ ani kplɔfɔ mɛ be wòlɔ be kan ati bi bi lɔ Nti. ɔyɔ Na azikɛ ndɛ watɔ akuluwa. Ya kuluwa wa watɔ yɛrɛ kɛ eba ŋamɔ e like ifa si sun yɛrɛ eba Christian Kwasi. Ba Christian Kwasi. Voilà. Azikɛ like kura kɛ be sa sran kun bo bɔ. Isua. Eba kun yɔboli bɔ. Fali emo Sidoni. Wa nasa ko obo eba njesi sun. Wa fa Sidoni. Christian Kwasi obali wa fa Adeba. Wa fa Antoinette Kona. Wa fa Atie Sawe. Sawe. Wa fa Anyimu. Anyimu. Kpɔkun wa sese kɛ ɔde wɛrɛ fa sesi ni majimu. Be kɔ. Ɔfabina. Afi kɛ na eŋlɔ eŋlɔ Voilà, ati sawe menu. Ati sawe menu. Ɛhɛn. Eboe sɔla nu Voilà. ekplɔ fɔm. Donc bɛ wa se kɛ ati ati lalo fɛ kun. Parce que bɛ bosɔn jasi yɛ Jasi yɛ, Anglo ka bilɔ fɔ se kɛ décembre. Décembre. Yɛ bɛ bosu blɛ blɛ Ɛhɛn, blɛ. esi Voilà. e ti kembe atɛ. Ba. Donc kasi ŋa mɔ ɔti kɛ de a signé fua de a klɛklɛ na ma bɛ tibe wɔn an ka ɲɛna ma bɛ fɛ sɔ jasi fa ma mɛ mɔ. Kpɔkun ɔyi kɛ de a tia bɛ wɔn ɲɛ bɛ wɔn ɲɛ la de a ti ma yɛlɛ kɛ si ala je ŋa bɛ de bɛ fa ɲasua. Sika ye, ɔli sika sika ye. Yo igire ɲa ye sika ka e b'a kisi kwasi de bɛ fa fa ma sesi ni ma ji. E ni asɔ. Voilà bɛ ni asɔ. Kpɔkun ɔyi kɛ de a tia bɛ wɔn Ati bɛ wɔn ɲɛ ɲɛ. so. Bon mɔ kunɛkunɛ si ɔtili kɛ e mo bɛ lɔti bɛ ka kuma ye ɔfata kɛ ma ɔlɔdie kɔkun kɔ filɛ ɔwɔ sɛ ŋɔ yi o sira la ŋɔ fɛ fa kɔ ye comme ɔli kɛ e ba amali joli de bɛ kɔ ye kule ma kɛ ɔ matamata sun donc isɔliɛ sun wa kulima sun donc wa gbɛlɛ ya se ye ŋɔ yi o kuma ekunɛ kɛ eniɔ ekunɛ kɛ eniɔ ye kɔ mais kɛ ŋa bɛ segin bɛ nin bɛ kɔ ya kama bɛ a kile mɛ kɛ bɛ nin siran filɛ bɛ kanina jatiya bɛ wɔn yɛ Isɔ. donc lɔti bɛ kila la o siya nun dɛ donc kɛ ŋa bɛ a kan mɔ bɛ sisi mɔ ɔ vieli mɔ bɛ fɛsɔ jasi bɛ fa ɔli. Oh, bon, pour les auditeurs, c'est le buzz baoulé. Voilà, c'est le buzz. C'est le buzz baoulé, en tout C'est cas. le buzz baoulé. Allons-y. Donc mɔ bia bia keke ni sɔn mɔ bia tia bɛ wɔn yɛ donc bɛ nin ye mo leontine bɛ kila bɛ ɔli bɛ kɔ signeli ɔ vieli kpɔkun sira mɔ ɔ jira sesi ni ma ji ni Christian Kwasi bia fiyɛ yɛlɛ e ba Jean Marie ba Jean Marie balo ni donc i i cɛ ka bɔ yali cɛ bɛ kɔ signé wa ba Jean. Ati sawe ka bɛ kɔn e ni ani sɔn ma kɛ Cécile bɛ ukali bɛ. Ba. Bɛ i da fɔ mɔ mi ni bɛ. Donc parce que kuma like kura la a juma la di signature. Donc combien va tima bɛ wɔn ye mɔ bɛ ni fɛn fɛn bɛ ti de bɛ wɔn ye. Mɔ i y'a lɛ cɛ bɛ kɔ signé mɔ Jean Marie Bali. Yɛ e ba Jean Marie asike non asike ee like ŋa ye yo ɔti e fa e bu ye ń sran. Ɔkun e ni sran kun e ama ya ŋa de kɛ ayi ma e ni o ko gua ndɛsɔ i bo. Kɔkɔ den a ma filɛ sike ɔ yama su ɔti a kilan. Na mɔ ni abila bɛ mu o sɛbɛ kura sie ɛɛ ɛɛ blɛw filɛ nu ma e ni bɛ ya koko. D'accord. Donc yɛ bɛ sikiri kɛ ka sa donc e bɛ boli jasi mɔ bɛ kɔ sini lɔ vieli. E mo le ti bɛ kila. Ɔ filɛ ni yi de a kan ka magi ɔ sɛbɛ kɛ a yo ɲamu ɲamu kura na nsu kɔ pa lɛ yɛ bɛ kuma bia a sira la mo fɔ fa kɔ lɛ yɛ de bɛ fa ye fa kɔ wa fa ye fa o mana e a ɲɛ siran filɛ na siran o fa ye fa kɔ. Na muso àwọn sukɔ palais e du mɔ E du mɔ merci e du Parce que mɔ octobre est avant décembre. Octobre avant décembre. Ouais. Na e du mɔ ɔnu ah oui donc kɛ bɛ kɔ li kɛ ŋa lɛ sa mais o fana kɛ ediewu na wulɛ. Ɲɛmiɛm la nui ɔti ma kulo wa mais esan ble ewu ne kulo ble e ŋa mɔ esu sesi ni ma dzi me su e ŋa esu le oti be kla be su ye ma esu ye ma osufa kaki ne ga Mano. ye ma ya ye ma ye pɛsi Mano, mano, e ŋa ye kan. Mano, vie mi ne ka mɔ an kan ye, mɔ an ja n tɛ n tɔgɔ nɔ. Atɔ de kan fana ka kan. N'a ma fa wa nyun kan nyo mi mo kun like parce que mo so su su kli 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 be filɛ élu de Dieu, élu de Dieu e yɔ mo e yɔ kura lɔ na. Drissa Ouedraogo. Drissa Ouedraogo e yɔ mo e yɔ kura. Oklo wa lo mesa. Na Sami. Yaku awa wa tɔ yi. Anuma si e ba kun be filɛ ba Gervais Petit Mato. Gervais Petit Mato. Nka e wɔ Léontine Bekla i. Conférence. Conférence yo wa. Ɔ kan tɛ kun. I mɔ yo. O fana ma kɛ ɔtɔ kulo wa. Yɛrɛ kɛ sɛ. Le kura bɛ so ɲɛmɛ ju ye. Sira ŋa ɔfɛ i palais de la culture fa lɔ ɲɛmɛ kulisa nu yɛrɛ kulisi se fa mɛ. C'est promoteur bɛ ŋa bɛ fa artiste bɛ fa concert bɛ kulo ye. Foyi cɛ kura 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 bɛ fa artiste bɛ fa ɔ. C'est ɲɛmɛ kulisa o nu ye. Ɔ yi ɛ ɛ parce que ɲɛmɛ kuli ɲɛmɛ kuli kan kan voyali fɛ. Donc c'est i mɔ yo artiste kura kura ŋɔ kɔ palais c'est ɲɛmɛ kuli bɔ fɛ sa fa wula nu sɛ bɛ kulo foyi cɛ kura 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 bɛ fa artiste bɛ fa ɔ. Sara palais yi. Donc jasi ŋa e le boye kele parce que sami ati kɛ misa ele eti kɛ sira la sa enwi nyuru enwi si esu bɛ kura bɛ su ele ma kɛ e kpanu ele ŋa ekɔ ekle kle fɔ sɛgɛ bɛ fanu Cécile Madji bɛ fanu Léontine Bekla bɛ fanu ma e boye kun. Afin de ka mɔ kan mano. Yɛlɛ kɛ Magi Cécile bɛ kariɛ. Sɔrɔ nga mɔ ɔfa bɛ kɔlɔn minɛ simɛ. Sɛgɛ kusu Magi Cécile bɔ ba mɔ ye e ni bɛ nɔtiɛ tɛ. Donc anu biya su di ma klan pa ma keke pa juma juma ma su di ma mi kase boy way wo sinu de olu de yo asike au sisu nga nga ye ye nanu bo afọ de suwa nan de voilà. Iti kura ki mo kura ki mo ente. Non eyo e kana de be won ye mi ka mo kan eni nga mo be sisi so anyamu. Be ti be won ye e ngwa kan fo mi be ko palais de la culture oli be trabe anwe be ti be won ye na be fa kun e fa ya afọ mo afọ nga ewe o ma fọ nga ya bo ebo lọ. E fa bo bo ebo. E fa bo afọ mo ko ku so de wa ya ole o. On vieri yo kezu kezu enyo e e e nyere nti ku. Robert akuso ati ngwa akafo. Ati ngwa akafo bi ndede wa akafo e. O o ngule de nga ko akofa ma yele meni. Ye nga yele nga je vais mato o candidat. Mombo ma oli ka bi bo ka be sisi ande wenga o ye. Sran bi go balo. Be ko. Fue sran frère su ko balo mo le. Ilo atuma pro. Idi mo anglo o ba fie ni o. E ko kun o wie kanza bi be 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 ma be be chen be kiri dai. Be yesu be fa be yo. Mais Sami Sami dans la sou la e o pli. Yele ke o fata ma ke be saki Cécile Madji. Bien fien. On est Léontine Bekla, on est Christian Kouassi, on est Sran on fa Cécile Madji be ko bien fien. Parce que ouais a fan Cécile Madji be ti sran kun. Léontine Bekla, on ti sran kun. Christian Kouassi, on ti sran kun. Sran ma on fa Cécile Madji fa ko on ti sran kun. Ouais sran na. No mo e ma be saki bien fien. On fa la ke e siesie amuna nga e ko fa e ko ma. Amuna pa ko nga me e ko fa ko fa vie afue no e fa ko fa bo afue no bo. Afi nyame ko e ko ra ye. Ande ra ye se nyame pri e gba kan o nu so yi fio. O ti ko ko ko. Bo fa fa ko. Sege mano akanire isuo. E wo mo e wa lu ngwa kan fa mu ba Christian nkankun. Christian ti oti oti ye nyame. Mase ka be nga be fa be nga be kon be sima juma ni o. Sege Christian lo nga nu atini nga su pe yẹlẹ kẹkẹ di ekplɔ wa yo ɔfa yi ni amu kɔ blɔ fa bi mɛnu lɔ. Yóò gbɔ afɔ mu sinu dɛ. Yóò gbɔ su kafa mɔ. Ayi ma si i wawule ŋgɔ kan fɔ i y'a nyi ŋgɔ kan fɔ i nkweni ko e ba Christian Kouassi ɔfa bi kɔ an bloki yamma nkɔtɛ fa e fɛ sɔli ke fa wulɛ biɛ sanuna i ŋa mɔ ɔbolibolo wa gbɔ ɛbo kilamani o. Ɔn dɛ ka kan ni ma gbɔ su ka mɔ agbali gini kimasi jan kimasi bu kuma ma fa gbɔ su mɔ. D'accord. Ọbọ asiru dẹ parce que aw alolu afa bi. Ba Christian Kouassi i conseil ŋɔ ye parle lɔ o kɛ titi kɛ n'a kɛ ɲɔ fa kun ne sika o i sika lɛ ŋa wa a ɲɛ yin yɛlɛ abloki lɔ yɛlɛ kɛ i conseil ŋa ɔ yo bɛ mu kɔ ye conseil mu ɔ ti kɛ ya ti na ma ɔ fa wawula ti abloki o fana kɛ wawula ti si mu bilɛ kura anu bɛ abloki lɔ bɛ kɔ ye conseil bɛ amɛlɛkɛ bɛ mɔ lɔ bɛ kɔ ye conseil i wo wɔ kuma wɔ yi yɛlɛ kɛ ayi ma sin anglo ŋa ɔ balɔ nu i le blu ɔ li nyɔ ɔ fa a ti si ɔ fa bɛ fa ɔ li palɛ ɔ fa bɛ nu na ɔ fa kɔ abloki ɔ fa a ti ye sawo ye ɔ fa bɛ fa kɔ ya mu fɛ o fana kɛ ma e trana ma e kɛ alobo ndɛ o fana kɛ e kuru parce que amuna ŋɔ fari mo eti ma o ŋɔ yo palɛ isɔ amuna ibo de ma dɛ ma tunu yɛ sɛnyɛ wa afa ya mi ɔfa ya mi mɛ amuna ŋa tɛ Christian Kouassi ɔ puis Ɔ fa aniɛn be kwlakwla asigɛ sran kun mɔ ɔ yo concert nyo anglo kun ba nu sran sɔ ɔ lɛ fanga e e ti di kɛ Mano, asi sisɔ ta mano, do. Asike concert ba nga ye be ye. Nga ngwa ka fa be de be sika nye be nye. Ɔlɛ yɔ. Be yi ta be sika yi. Kpa. Sɛgɛ kusu anya yi i sɔfuro ayi be ti ku kebe wa ye be yɔ. Na kɔ tike kusumana. Ìtukọ̀ ayi awo. Tike akpɛ tike nɔ bɔbɔ kunba yi wa bli wa yi sɔ tike ni a tɛ. Et puis ma ma Sɔnni. awolɔku like ko ne ma bɛ ma fi sun atigɛ ewawure jesofɛ mu bee ma clip. Donc pour que be gagner en cité le besu parce que n'a kɛ di besu mu sɔrɔ. Ah. Donc be bɔ se kɛ blɔfɔ se kɛ la communication tradie moderne coûte très cher. Parce que be kɔma lɔ atigɛ fɛn de mo sɔn clip asi lɔ bɛ jɔsi kaba bu ɲɔkulu ye k'a kɔ bɛ kura ti sun ye be ya clip be fa kɔ lɔ be ali kefi. Donc ça a bo jɔ fa kɔlɔ isɔsi ka ye la la be yi sun. Donc vraiment ma tie wɔ de la ma esese la ma efa yɔ. Ah.